Kanak mangkin beberaian jangke betaun-taunan. Lueq zine mun gaweq. Yan saling tegel zine ime wah aran, Ibu. Nggih. Yan saling kejit zine mate wah aran. Mu apalagi naq tokol kecen due leto sepeteng. Masya Allah. Mu mangkin ndeqn peduli kanak mangkin. Nah. Lamun mele boyaq calon senine, periksa mue, periksa ime cukup. Ndeqn perlu senggitan kelelek. Ndeqn perlu senggitan empung betis dengan nine. Laguq sing entek nyerotet nine mangkin. Bekelambi you can see. Ape kenene you? Kamu. Can, mauq, see, neneleq. You can see, kamu mauq teleq kelelek aku. Mini short. Ape kene mini? Kocet. Nggih. Pertamini, uni tulis di sini rorong, Ibu. Nggih. Araq kene Pertamina. Lamun Pertamina jaq beleq, taoq te beli minyak bensin saq beleq. Lamun Pertamini, taoq beli minyak bensin saq kocet. Mangkin dengan nine beselane mini short. Ape kene mini? Kocet. Short, mini short, celane kocet, mu konteq. No, Ibu? Ibu? Artis bintang film samun boye sogol-sogol leq TV niki. Mance name sogol tetayang leq TV. Nggih? Anu tegelik-gelik dulu, teperiksa model tometen, teperiksa model betis, model impung. Anu bede-bede betis dengan nine, Ibu. Ni betis. Ni model pakaian cocok kan kadu. Ni betis kodong. Anu macem ruen betis dengan nine. Araq betis kodong, araq betis pelapap gedang, araq betis paoq goleng. Nine wah bae periksa ruen betis sene. Awaken mokoh. Kedue dendeq, ketelu bereng. Kadu selede konteq merenu lulu ruen. Nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ala hadza syahrul itqun minan nar. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, wabil khusus yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan dari Al-Mukarram Tuan Guru Haji Maskana Sarjana Hukum. Mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Juga yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan pula Al-Mukarram Adinda Al-Ustaz dan Wildan Arsyad. Mudah-mudahan beliau juga tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Bapak Ibu jamaah hadirin hadirat, shaimin shaimat rahimakumullah. Puji syukur Tak jemu-jemunya untuk selalu kita panjatkan kehadirat Allah Azza wa Jalla. Lembe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki, pelungguh tiang memasuki jelo saq ke-22 di dalam bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, selapuq polih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, jari mangkin niki pelungguh tiang wah tame tiniq jelo saq ke-22. Karing seminggu, insyaallah. Kemis saq lemaq, ye taun terakhir 29, lamun naq 29 umur bulan. Nah, jari di dalam akhir Ramadan niki, tersebut siq Rasulullah, itqun minan nar, bulan pembebasan dari api neraka. 1 ojok 10 bulan rahmat Allah. 11 jok 20 bulan ampunan Allah. 21 jok 30 itqun minan nar, pembebasan dari api neraka. Laguq kire-kire, Ibu, iniq te tampunan, iniq te yaq napi niki tebebasang leq api neraka, sementare ampunan Allah ndeqman araq. Kire-kire bau yaq tampunan dose siq Allah Taala, sementare rahmat Neneq ndeqteman mauq. Nah, jari dengan-dengan saq yaq mauq ampunan pembebasan dari api neraka niki, pertame adeq mauq juluq saran rahmat Neneq, kasih sayang Allah. Lamun wah araq kasih sayang Allah, insya Allah kita akan mendapatkan ampunan dari Allah. Lamun wah tampunang jaq jelas niki dengan niki tebebasang leq api neraka. Nah, dendeq bebase, "Oh, nani bulan pembebasan leq api neraka." Laguq puase ndeq. Nggih, sembahyang ndeq. Pade maraq istilah kanak mangkin. Mangkin-mangkin tedengah istilah kene bukber. Bilang jelo kanak-kanak mangkin kelalu bukber, bukber uni. Ape kenen bukber, buka bersama? Nggih. Bilang bian lampaq lalu saling buka bersama, laguq puase ndeq. Nah, niki kadang-kadang menjadi pertanyaan pelungguh tiang, sekalipun disebut oleh Allah aran pembebas, napi niki oleh Rasulullah, itqun minan nar, pembebasan dari api neraka. Laguq kire-kire iniq te tebebasang leq api neraka, ndeqman araq ampunan Allah. Belum ada kasih sayang Allah. Nah, jari Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, nggih. Setiap pelungguh tiang bedait kance akhir Ramadan, teringat lagi pelungguh tiang iliq sejarah yang namanya Nuzulul Quran. Ampure Bapak Ibu nggih. Wah, preok suare tiang baruq mauq 22. Sengaq undangan Nuzulul Quran wah 109. Wih, bian jangke jam 2 niki seganting taoq dait niki leq Ketangge. Mangkin jam 4 leq pengadilan negeri. Itu kak bebing ceramah, langsung buka bersama. Muyak langsung juk niki bagian Lombok Barat malik. Jari setiap pelungguh tiang bedait kance akhir Ramadan, sampun tejelasang siq Dani Al-Mukarram Tuan Guru Haji Maskanah Kemis saq julu. Idza kana akhiru lailatin min Ramadan. Lamun wah dateng akhir Ramadan, bakatis sama, nangis langit. Wal ard, iruq renggan dunia. Wal malaikah, bekuih bekaroh malaikat. Musibah li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena musibah yang dait malik si umat Nabi Muhammad. Qila ya Rasulullah, ayu musibah iya? Nunasang ya Rasul, musibah apa arannya dait? Qala zahabu Ramadan. Ya tebilin isi Ramadan. Ya tebilin isi Ramadan. Kenapa ya Rasul? Fa inna da'awatu mustajabatun wal hasanatu mudha'afatun wal azabu madfu. Malik Rasul. Sengaq saran butuh tebilin si Ramadan, di dalam bulan Ramadan itu selapuq doa anu tekabulang isi Neneq. Ibadah-ibadah saya gawe dilipat gandakan pahalanya. Araq 1000 yaq sedekahang mangkin leq bulan Ramadan. Nggih, maraq pahala besedekah 700.000. Laguq dendeq besedekah si kepeng palsu. Wi araq muq dait due kepeng palsu, kepeng mainan anak-anak senu isin. Sang anu salaq badeq kan nggih, mun parang kepeng asli ya si lingsiran mungkin badeq kan. No toaq badeq kai mun parang kepeng jamaq-jamaq, mun kepeng mainan kanak-kanak no. Nah. Nah. Wal azabu madfu, lebih-lebih singsen kubur tepentelah langsung isi Neneq. Terutama semulai sedih malik, saya nangis mangkin dengan-dengan sawah mati. Dengan-dengan sawah mati. Kenapa? Azab singsen kubur yang malik araq. Selama bulan Ramadan ya tepentelah isi Deside Allah. Nah, ya ampun bemanik Rasulullah, "Lau ta'lamuna ummati ma fi Ramadan." Andin ya naon umat ke. Ruan kemulia keketuk nara Ramadan seno. Bakatis sama. Andai nak naon umat kaku keketuk Ramadan, la tamannau an takuna sanata kullaha Ramadan. Pasti setiap selesai sembahyang, yan berdoa nunas juk Allah Taala, "Ya Allah, kendiq kembe aran-aran bulan Syawal. Dendeq aran-aran bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, adin Ramadan stok saq 12 bulan." Laguq si belok bongol pelungguh tiang, Bapak Ibu, enggak-enggak mun reke mau puasa. Nani 22, lemaq aru 23, Allah tempat likur, jero mati ni alu lebaran. Nggih. Nah, kembeq naput melet adin sadindiq araq bulan lain, karena di sana terkumpul semua kebaikan-kebaikan yang ada di dalam bulan Ramadan. Muq tersebut endah Ramadan itu, Bapak Ibu, syahrul ladzi unzila fihil kitab. Bulan taun tepentun selapuq kitab suci di dalam bulan Ramadan. Al-Quran, Bapak Ibu, satu-satunya mukjizat saq paling beleq bagi Rasulullah adalah Al-Quran. Lebih 90 ruan mukjizat Rasulullah. Nggih. Taun peluiq makanan, seponjon nasi, Ibu, serangsang nasi niki bau tedaran siq 400 sahabat. Nah, niki mukjizatnya Rasulullah. Lamun lampaq Nabi Muhammad, dunie saq ndeqman icaq, ndeqman lengkaq, tepekeset siq Neneq. Saq wah lengkaq, tepekenyeng siq Neneq. Niki taun pesugulang aiq leq celah-celah jari tangannya. "Ya Rasulullah, karing sejelon tadi ngenem jaq basen sahabat laeq, yat mati setitik-titik ndeq naraq aiq." Mun bedoe Rasulullah, Maraq ledeng entan sugul langsung ileq celah-celah jarinya. Ini mukjizat. Taun belah bulan Rasulullah. Ini mukjizat. Lueq mukjizat Rasulullah, laguq saq paling beleq jaq adalah Al-Quran. Kenapa, Bapak Ibu? Karena Al-Quran niki satu-satunya kitab Allah saq paling sempurna, saq paling mulia. Mun ndeq niniq yaq terobah-robah isi, baik yang teromboq maupun yang tepekurang. Lamun kitab-kitab saq lain, demen meninggal nabi saq tipen tepeteri isi neneq, engkah bekadu terus. Nggih. Ninggal Nabi Ibrahim, engkah bekadu suhup. Ninggal Nabi Daud, engkah bekadu Taurat, batal. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu malik aran Zabur. Ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil. Laguq lamun Al-Quran jaq wah pire taun tebilin siq Rasulullah? Kurang lebih 1430 taun. Ie kan oneq tebilin siq Rasulullah, dakaq meno Al-Quran tetep tekadu. Dan terbukti, napi-napi saq terjadi eleq dunie niki wah tesebut siq Allah Taala dalam Al-Quran. Mbe contoh base Bapak Ibu? Laeq eleq Daerah Istimewa Aceh aran. Daerah Istimewa Aceh niki tesebut Serambi Ka'bah, Serambi Mekah. Kembeq tesebut Serambi Mekah? Sengaq ie paling ngebat. Ie paling rapet kace Mekah eleq Indonesia, paling ngebat soalan. Saq kedue, ie langan tame laeq agama Islam ojok Indonesia, tejauq isiq pedagang-pedagang dari bangsa Gujarat. Saq ketelu, to taun tewoq ulama-ulama terkenal, wali-waliullah, tengku-tengku niki leq Daerah Istimewa Aceh. Ilmunya, nggih, tengku-tengku seno bekadu to Mekah, Madinah, Mesir, Baghdad. Saking pinternya. Tetapi kenapa tahun 2004 laeq tsunami dateng, Ibu? Nggih. Aiq laut tepetaeq siq Neneq. Kurangan sejam, 180.000 mati manusie tegulung siq umbak. Napi sebab? Tesebut siq Allah Taala dalam Al-Quran. Karing siu 400 lebih taun yang akan terjadi saran tsunami, wah araq tesebut siq Allah Taala dalam Al-Quran. To leq Amerika. Leq Amerika, Bapak, araq bangunan, sopoq bangunan saq paling tinggang leq dunie. Gedung pencakar langit. Kelueq tingketan bangunan niki 125 tingket. Muq berembe kebeleq besi tepasang, mah, beleq-beleq ari siq teken. Majelis niki kebeleq besi. Ie taeq juk atas. 125 tingket. Laguq kembeqn taun 2000 sekeq, bangunan pencakar langit yang begitu tinggi. Lamun araq napi aran niki bom, karing 25 kilo to dengan jauq bom, wantaq ngering radar seno. Alat pendeteksi namanya radar. Dia nak tak tahu ya ngebom. Tetapi kenapa airline begitu kecil, pesawat kocet, Bapak, Ibu? Ye liwat tetu, kesandek kelong, mana. Kapal semua hancur langsung. Nih. Ah, kocet. pesawat niki kesandek kelong netu. Mu hancur lebur. Tersebut siq Allah Taala dalam Al-Quran. Mbe taoq bareh boyaqan dalam Al-Quran. Napi saq terjadi leq bawon dunie, jangke-jangke saran papuq corona saq uiq. Wah tersebut siq Neneq dalam Al-Quran. Nah, nggih. Mbe taoq bareh boyaqan. Timuqan lain sekediq. Baruq Daerah Istimewa Yogyakarta. Timuqan sekediq, Daerah Istimewa Yogyakarta, baruq Daerah Istimewa Aceh. Tu iliq Kalimantan. Mangkin Daerah Istimewa Yogyakarta. Bahasa Jawa saq paling halus niki bahasa Jawa Tengah. Yogyakarta paling halus bahasa. Nggih. Nah, muq terkenal Jogja niki kota pelajar. Kembeq tersebut kota pelajar, saking lueq universitas-universitas saq peleq-peleq. Saq terkenal niki Universitas Gajah Mada, UGM. Tu iliq Jogja. Pire puluh ribu mahasiswa jebolan-jebolan UGM digunakan ilmunya di berbagai macam negara. Nggih. Iliq Jogja, kiai, tuan guru, basen pelungguh tiang bapak, saq paling terkenal namanya Kiai Haji Garuda Yeksa. Kiai Haji Garuda Yeksa niki tao kesur, Ibu. Muq bedoe kereta kencana. Sekali setahun ente sebulan kereta kencana niki tebesoq. Muq aiq sedoye tejoret. Isiq jamaah, napi niki isiq masyarakat Jawa Tengah, paling utama. Tepandiq sekali setahun kereta kencana. Muq aiq ones tepandiq niki tejoret. Jari azimat, jari syarat merantan saq baruq tebeng minyak baruq niki. Ndeq betekeq leq minyak saq baruq, Ibu, sirik. Untung kene minyak saq tejeleng siq Ustaz Wildan, sirik kata. Apa unit? Alhamdulillah. Syarat sebab saya nem minyak saq tejeleng siq dane Ustaz Wildan. Melueq dengan kewak. Syarat sebab. Kadang-kadang anu tedoe siq ustaz baruq niki jari pelet niki, Ibu. Kalau gendeng tecerita temaraq. Anu lain, anu pelet, anu memandi, Bapak. Ibu? Araq sopoq minyak niki nggih. Tedoe tu siq ustaz, Allah, Allah iku atas angin dadak sara tanpa sangka legi nuntang, legi nangis tekelindur saling ngangsa, kesok langit suaraku jejuluk adigangsa terus gunung angin susu teka welas, teka asih, teka gila, teka geger, antuk tasiri inget aku ngenang senggeger, pemetuan langan suaraku kuning paitang langan angin kuning kena yastu mandatu, bejejuluk kempurembak, ide dari ngawang-ngawang. Togol menteri. Nah, iye tante kolok saq baruq niki, Bu. Nggih. Ndeq sembarang barang ustaz nyeleng niki. Jari anu, kadang bahkan menggunakan ilmu batin juga. Ibu? Nah. Iye tadah kereta kencana senu lamun tepandiq, tajoret aiq pemandiq ones saq temandiq kereta kencana. Muq tao kesur. Tetapi kenapa tahun 2006 atau tahun 2005, tanggal 5, bulan 5, tahun 2005, jam 5 kelemaq, lindur berkekuatan 5,5 skala Richter. Araq 5 menit, 55.000 mati tendet siq balin mesaq. Nah, teboyaq siq dengan alim, Bapak. Teboyaq siq dengan penter, ternyata wan tak tersebut ye ke, ampun menun tetep diang siq Allah Taala, araq sebab. Mbe ton tedait dalam Al-Quran. Mbe taoq, bareh boyaqan. Timuan lain sekediq malik. Jawa Timur. Leq Jawa Timur, Bapak, terkenal kota santri. Nggih, kota santri. Apalagi ibu-ibu lemaq muka bikin lumbar ziarah makam Wali Songo. Kadang-kadang madiq toliq tebuireng. Ini makam Gus Dur. 24 jam. Nggih, 24 jam ndeq tuah bae dengah Al-Quran yang ndeq tebaca. 24 jam Al-Quran itu tetap dengah, kedemen kelebet tetibu, guru mati tak mati tu. Nah, ndaraq lalangan Al-Quran itu. Mu bilang jelo. Nggih. Kenapa disebut kota santri Jawa Timur? Siq lueq pondok pesantren, pondok pesantren sebeliq-beliq. Nggih. Ada pondok pesantren Wali Songo, Ngabar, Ponorogo. Ada pondok pesantren modern Gontor. Ada pondok Situbondo, ada pondok pesantren Al Amin, ada pesantren masih lueq lain. Di Al Amin niki 50 hektar kegaluh, Bapak Ibu. Selae hektar untuk senine, selae hektar untuk semame. Situbondo 37 hektar. Tebuireng 20 hektar, pelik-pelik pondok pesantren tu jauh, Ibu. Nggih. Tetapi kenapa tahun 2006 Allah mengeluarkan lumpur Lapindo? Raok tesugulan si neneq mu mengandung zat belelang. Mu segaluh Lombok Tengah. Lautan lumpur tuli Lapindo niki, Bu. Nggih. Sepeleng manusie ndeq naraq tao irup karena mengandung racun. Apa sebab jangke detik mangkin ndeq naraq tao manusie irup itu? Tersebut si neneq dalam Al-Quran. Mbe taoq, bareh boyaq juluq timuan lain sekediq malik. Bali. Ikan Bali, Bu. Tersebut Bali niki Pulau Dewata ni tersebut. Pulau Dewata. Apa arti Pulau Dewata? Pulau surga. Ye unin dengan kafir. Pulau surga unin dengan kafir. Lamun juk Indonesia, unin dengan Amerika, Australia. Lamun juk Indonesia, lamun ndeq mauq mentelah tuli Bali, rugi lacur jari manusie unin. Nggih. Kenapa saking bagusnya pemandangan-pemandangan yang ada di Bali? Lamun bangket be Bali, Bu, solah ruen tan tapi. Nggih. Maraq anu tejap-ejap. Nah, mu araq sopoq hotel saq paling mahal, saq paling mewah, saq paling lueq pengunjung, baik turis domestik maupun mancanegara. Nggih, aran Hotel Legian, ini Kuta Bali. Di Bali araq aran Kuta masih. Niki araq hotel paling mewah, paling mahal, paling lueq pengunjung. 5 kilo to dengan bente kebung, 10 kilo to dengan jauq bung, wah ngering alat. Wah tak tedait doang, ketaon doang. Tetapi kenapa tahun 2007 sopoq manusie aran M Rozi bente kebung? Nggih, ndeq niniq ngering alat niki, Bu. Jangke to leq hotel dateng, ndeq niniq ngering radar. Mu langsung beketeh nebu menuju dalam hotel, 2.700 turis mati tepanggang maraq manuk panggang tu dalam hotel. Ya. Kenapa tersebut tercerita anget si neneq dalam Al-Quran? Mbe taoq, bareh boyaqan. Timuan lait malik. Lombok. Nggih. Lombok, Bapak Ibu, Masya Allah, terkenal Pulau Seribu Masjid. Pulau Seribu masjid. Saking banyaknya masjid leq Lombok, sekeq dese 17 masjid tene. Nggih. Saking lueq naran masjid leq Lombok niki. Tetapi jangan kita bangga dengan panggilan Pulau Seribu Masjid. Kembe masjid ten doang lueq. Nggih. Lueq antekan masjid kance dengan saq berjemaah sembahyang. Terkenal ramah tamah batur Lombok. Angkaq mbe lain tiang, nggih. Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah, lain tiang, Bapak Ibu, tebengaq, sengaq saq tesebut kene Pulau Seribu Masjid. Berembe rue naran Lombok nampun tesebut kene Pulau Seribu Masjid. Saking banyaknya masjid, Bapak. Tetapi kenapa tahun 2018 sawi? Masya Allah. Lombok Utara, dayen gunung. Nggih. Lendur berkekuatan 7,0 skala Richter. Ndeq jangke 3 menit tegerik, pire puluh ribu manusie mati. Nggih, bale telang. Kenapa disebut oleh Allah dalam Al-Quran? Ndeq taoqn, bareh teboyaq juluq. Nggih. Jadi, sengaq Al-Quran itu, Bapak Ibu, nggih, seren maju perkembangan zaman, seren lueq terjadi permasalahan-permasalahan, wah araq doang tesebutang siq Neneq dalam Al-Quran. Kembeq naraq aran corona, kembeq naraq aran lendur, laeq araq sekali lendur leq zaman Rasulullah. Nggih, langsung tejoq Rasulullah mun lecok ujung dunie. Eh, lendur mentelah, manik Rasulullah. Nggih. Mun mangkin araq lendur tu Mekah, Bapak Ibu, Masya Allah. Hotel sajangke-jangke 30, 40 tingkat, an bih lebur hancur. Laguq kuase Neneq, Bapak Ibu, ndeqn wah bayaran lendur. Toi leq Mekah. Coba lemaq mun ndeq sadu ke Ibu nggih, ak beke melu umroh. Nah, ak beke melu umroh, mutot tepetindoq hotel 30, 40 tingkat. Mano maraq gesik keron hotel tu. Muq bani laloq miaq meno laloq ketinggang-tinggang. Kenapa? Dipelihara oleh Allah berkat doen Rasulullah. Eh, lendur, manik Rasul. Nggih. Ani mentelah tobengan. Kuase Neneq mencep langsung lendur. Pelungguh tiang tegerig gangget siq lendur niki, Bapak Ibu. Kenapa? Karena ulah, karena pegawean manusia. Semua itu sudah disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Ya ampun, bemanik Rasulullah. Wa hal ta'milul Quran, apakah wah teamalang isi Al-Quran? Sengaq bedoet doang Al-Quran laguq ndeq taon kenen. Pertame, bedoe ndeq. Kedue, bace ndeqm tao. Ketelun, artine ndeqm dait. Keempat, nggih, amalang isi Quran pun masih ndeq. Nah, iyalah ampun tepentunang saq aran Al-Quran, yaq jari petunjuk irup manusie. Hudal linnas, sebagai petunjuk irup manusie. Kenapa? Sengaq pelungguh tiang maraq atur tiang saq sampun liwat, Bapak. Masih due alam yaq laiq sebilu-bilu malik. Nggih? Saq ngoneqan malik alam barzah dait alam akhirat. Alam kubur, alam penantian, ie totaq ngantih sementare saq dateng jelo kiamat. Pire taun saq ngantih leq alam kubur, tergantung piranaq kiamat, Ibu. Lamun taq mate mangkin, muq karing 5000 taun ne yaq kiamat. Berarti kan yaq ngantih tu dalam kubur 5000 taun. Baruq maq dait kene alam leq akhirat, ndeq 1.000.000 taun lemaq. Ndeq semiliar taun, ndeq setriliun taun, tapi abadan abada yang kekel sengoneq-ngoneq. Lamun wah leq bawon dunie, taoq kepusaq irup, taoq keliru irup, apalagi lemaq setriliunan taun ndeq kepusaq kedarat, Ibu. Nah, ye ampun tatur, tejap care irup isiq Allah Taala dalam Al-Qur'an. Berembe entan bertetangga, berembe entan besenine besemame, berembe entan beberayean, berembe entan, wah, tetatur siq Neneq dalam Al-Qur'an. Nggih? Jangke-jangke care taq beberayean masih tatur siq Neneq. Eh, dengan mame, lamun memilih boyaq calon senine, periksaq mue dait ime, manik Allah. Nggih? Ya ma'syara syabab, eh, kanak bajang, terune dedare, manik Rasul. Lamun wah mampu membina rumah tangga, lamun wah tao biayaq senine, aruan tan pade merariq, kendeq bentoq-entoq maraq acong. Sengaq mangkin nu lueq laloq melanggar perintah dalam Al-Qur'an. Beberayean jangke betaun-taunan, ndeq kanggo bilo laloq entan beberayean. Kembe? Sengaq yang terjadi zine. Yang tokol kacam due, leq taoq sesepi, wah zine, wah unin teparan. Kendeq rapet-rapet leq zine, manik Allah. Rapet doang kendeq, apalagi miaq jangke gaweq. Kanak mangkin beberayean jangke betaun-taunan. Lueq zine mun gaweq. Yang saling tegel zine ime wah aran, Ibu. Nggih? Yang saling kejit zine mate wah aran. Mu apalagi naq tokol kacen due leq taoq sepeteng. Masya Allah. Mu mangkin ndeqn peduli kanak mangkin. Nah, lamun milih boyaq calon senine, periksaq mue, periksaq ime cukup. Ndeqn perlu senggitan kelelek. Ndeqn perlu senggitan empung betis dengan nine. Laguq sing entek nyerotet nine mangkin. Bekelambi you can see. Ape kenene you? Kamu. Can, mau, see, neneleq. You can see, kamu mau teleq kelelek aku. Mini short. Ape kene mini? Kocet. Nggih. Pertamini, uni tulis di sini rurung, Ibu. Nggih. Araq kene Pertamina. Lamun Pertamina jaq beleq, taoq tebeli minyak bensin saq beleq. Lamun Pertamini, taoq beli minyak bensin saq kocet. Mangkin dengan nine beselane mini short. Ape kene mini? Kocet. Short, konteq. Mini short, celane kocet, mu konteq. No, Ibu? Ibu? Artis bintang film samun boye sogol-sogol leq TV niki. Mance nama sogol tetayang leq TV. Nggih? Anu tegelik-gelik dulu, teperiksa model tometen, teperiksa model betis, model impung. Anu beda-beda betis dengan nine, Ibu. Ni betis kendule. Ni model pakaian cocok kan kadu. Ni betis kodong. Anu macem ruen betis dengan nine. Araq betis kodong, araq betis pelapap gedang, araq betis paoq goleng. Nine wah bae periksa ruen betis sene. Awaken mokoh. Kedue dendeq, ketelu bereng. Kadu selede konteq merenulu ruen. Nah. Anu manggu jaq solah-solah betis. Ane iye rue niki, Bapak Ibu, nggih, ndeqn perlu senggitan betis sempung dengan nine. Sengaq aset dengan nine tebeng siq Neneq. Nggih, modal dengan nine araq due, lamun wah solah iman. Lamun wah solah mun, ane saq lainan solah selapuq ngono. Nah, laguq mangkin macem entan bepakean dengan nine saq nuntang nungkik, nuntang julu. Nggih. Sama kace nine ye kebalik. Lamun nine julu ton ngangaq, muri ton belo. Nggih. Dengan nine, kelambin dengan nine mangkin, Ibu, julu ton nungkik. Muri lain belo. Lamun dengan mame, muri ton nungkik mangkin. Julu ton belo. Iye kebalik. Ah, godek nungkik uni. Araq leto jumale, araq bedoen godek nungkik uni kene tiang. Nggih. Ndeqn araq godek ngalaq doang ni araq uni kene. Kembeq tesebut kene godek nungkik? Nggih. Ye sandaq kaprah lungguh tiang mule aran dangdang aran. Nggih. Kelambi dangdang mule aran laguq godek nungkik uni care mangkin. Muri ton nungkik dengan mame. Julu ton belo. Mun dengan nine julu ton nungkik, muri lain belo. Ha. Ndeqn perlu same niki-niki. Sengaq wah tesebut siq Allah Taala dalam Al-Qur'an. Bapak Ibu, aneh, ada jam sekeq nggih. Ndeqn belo dah, udah jalan mat sambung nggih. Nah, jari Ibu, Bapak, nggih, senit mah dia tutup pensi doa. Kata abang tu nunasang dulu leq jemaah. Nunasang Bapak Ibu, mangkin tanggal 22 bulan Ramadan. Kemis saq lemaq niki tanggal 29, jelo terakhir. Muq nunasang, yat ngaji atau ndeq? Ngaji, Mas. Oh, sangkaq tergantung leq pelungguh sami, Bapak Ibu. Lamun tiaq ngaji jaq, insya Allah yang tisi isi dane Al Mukarram Tuan Guru. Lamun yaq ndeq jaq mangkin, tetap tutup. Nggih, ndeq maq sibuk lalo idap, pemibuk sengaq laun bian yang kebir. Ah, nggih. Ya. Angkaq Kemis lemaq jari ndeq. Angkaq iye munasin dulu ndeq ribet lalo idap. Sangkaq Kemis terakhir kan lemaq, berarti mangkin taq due, due, Kak. Nah, jari Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, terutama ibu-ibu. Melet, mungkin ya piaq jari ali deran, kali adem. Melet, ya piaq keceput, mungkin jelo terakhir. Nggih, timaq acara ngaji, Bu. Nah, mulai ma'aru ndeq naraq yang daran lebaran dengan senang-senang. Ah, insya Allah andin Bapak Ibu nggih. Yat naturan niki libur Kemis saq lemaq. Mu Kemis sekaring due kali, ye ton tanggal 7 bulan Sawal, tu ton lebaran topat. Mu inggas lebaran topat. Iye tetap ngaji sambil sehalal bihalal. Nunasang. Alhamdulillah. Nggih. Nah, jari Kemis saq la, kan sekali niki libur karena to jelo. Nah, istirahat. Tebing istirahat sekali, Bu. Nggih. Namu maling jelo penampahan, bahasa Perayu. Nah, jelo penampahan. Mungkin ibu-ibu sambil piaq pesor, sina lebaran dan sebagainya, yat libur sekali, istirahat sekali. Kemis sekaring due kali, nggih, ye ton napa niki lebaran topat. Inggas lebaran topat. Berarti Kemis sekaring telu kali, to taq tame mangkin Bapak Ibu, nggih. Due kali Kemis ya yat libur. Nah, nggih, paham Ibu? Nah, mudah-mudahan napi aran niki, napi semut hajatan, semut niatan nggih. Mumangkin niki merupakan jelo terakhir ngaji jari niki. Mu tiang pribadi nggih, ya tiang tunas maaf. Selama buka pengajian niki sampai detik niki mungkin araq atur tiang saq kurang pas. Mungkin araq atur tiang saq terlalu keras. Nggih, terlalu napi aran niki keras niki nyampeang melalui kesempatan niki ya tiang tunas maaf. Lamun araq hal-hal saq ndeq tekayunang siq pelungguh sami, atur tiang, tindak tanduk tiang, dan tuan guru-tuan guru yang lain juga, ya tiang tunas maaf. Begitu juga Bapak Ibu. Lamun araq ibu-ibu saq wah meriq leq guru-guru, terutama leq tiang. Nggih. Mungkin saq nyempate ngerumun kesekatan dateng aran. Jangke 11.30 sapa aran mun puruk tu dalem balen. Ibu, selama bulan Ramadan, jadi kuah bae bekintur-kintur. Jam 3 dateng ke malem. Wibian 2.30. Mugoyo kali ngaraq angen ya bekintur-kintur, si lelah hatimu. Mungkin araq saq bebase kembeq sekat laloq dateng, mun parati ite betul lusur-lusur tu dalem bale. Ya pengerumun, ya maafan, Ibu. Begitu juga Bapak. Mungkin araq berpendapat macam, nggih, eleq dewek tiang, ya maafan. Adit pada saling maaf memaafkan. Nggih. Sendet man ya tutup sidu, Bapak Ibu, sebagaimana biasa niki sorban tiang untuk napi onde manjul araq dengan niki menyumbang, ya, tiang lupa karan. Ya tiang tunas pahale petihe sekali ojok atas nama Muhammad Baihaqi, SH, MH, Masbagik, Lombok Timur. Niki leq Masbagik, Lombok Timur, laguq taoq berdomisili niki leq Seganting. Wibian nyumbang, nggih, yang tunas pahale petihe, mudah-mudahan satu kita napi hajat niat yang dikabulkan oleh Allah. Lahul Fatihah. Sambil kita membaca salawat Badar. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habib. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salam ala Taha Rasulillah.